Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilippa abas no óiya. Tóile íbaye hoitó saádde ki Rohingya Salvation Army adde Mabbagi dunú dormiyanor mazé híbaye buzái hoói dahádde. Buzái hoói dahádde yían keén hoilé Rohingya Salvation Army hoódde íba KTI thémeddo. Rohingya KTI thémeddo. Ziín sólincá goijjé, ziín hotá niyalaiyé, ziín hotá bair goijjé, hotátti ítara kiliyar goijjé dé ki, ziín Arkanor bútore Rohingya KTI thémeddo boinné ar banaiyé ítara zasé mane zuddó zahéd gorér, larái gorér. Ítarar boyanor mazé yían ekkoré kiliyar aiyé dé ki, ziín decór bútore Thailanta Lumio Udda Pongzung, ziín Arkanor mazé Dhaina, Mindu, Maramagi, Kuñi, Murung, beggín zeta dóilla zati asé, iínoré añára basaibálla añára átiyar dóijji dé. Iínoré maribálla yó no, kessú goríbálla yó no. Añárar loi iín loi ekkumati asé, ekkumati táikkum, ekkumati añára larái gorí zaiyum. Tóile hítara híbaye hoódde ki aró hotá tái zaibói goi, mui or kilipor mazé tani félai yíanor mazé kiliyar gorí hoiyóm niya. Yá bade hoódde ki íbaye Rohingya KTI thémeddo hoódde íba Lumio Bonzum, Bata Bonzum zaga yíanor mazé fóufong gorí táibo hoódde yían ítara caiya goijjé Rohingya KTI thémeddo. Tóile hér bútore Petul udu hudu maijjé buli hoói adde zasé mani Mabbagir torfótti ziín tará sólincá ciyar goijjé, statement ekkán niyalaiyé. Híinoré dhúmbiyan goijjé Rohingya KTI thémeddo ye. Híin AA thédo hoódde íbaye propaganda goijjé dé yían. Tóile híin Petul udu híin tará maijjé dé, ítara larái gorédde no, ítara accámpa gorédde. Hone Mabbagi. Tóile yían ki ano kiliyar goijjé? Tóile íba manúic mare dé fati. Ziín Mabbagi ókkol ar Rekké Lumi ókkol, accámpa ókkol asé. Ítara mari baade duniyaré zasé misá hotá hoi hoi dúka dibálla, Petul udur beggínoré dúka dibálla ítara endilla propaganda ókkol cúru goijjé. Yían hoi dahár. Yá baade hoódde ki Rohingya KTI thémeddo hoódde íba fóufong. Zete dóilla zati asé, zete dóilla Thailanta Lumio beggín loi mili ítara zaga híanor mazé tará bosóti goríbo dé, hétolla ítara átiyar dóri ítara larái gorí zadde. Honódin ar Mabbagi zibá asé íbaré honódin zaga yó diya no zaibó taráre, ar honódin ítararé mana yó no zaibó. Ítara manúic mari ar motar hodúgunore zodi anzam de, propaganda social media mazé goré. Hé, ano zasé ítara dhúmbiyan goijjé, Rohingya KTI thémeddo ye. Tóile Rohingya KTI thémeddo hoódde íba ítarar loi mukabela gorí zaibó yó, mukabela goríbo yó. Tóile ítararé honódin Rohingya KTI thémeddo ye mani no loibo, no manibo, ítarar loi larái goríbo. Bos, aró hotá lamba táki giyé goi, bicí hotá ókkol asé fúnile, monot táke. Yá baade híbaye arekkán hotá hoiyé dé ki, maiyafua híbaye hoódde, Rohingya KTI thémeddo hoódde íba aziyalla no zindigilla uitté. Rohingya KTI thémeddo Lumio Bonzum, Bata Bonzum, fóufong, beggín loi fúañti táoinna, beggín fúañti rakóinna. Híbaye honódin pablikore Rohingya KTI thémeddo pablikore mare din, honódin nái, ehóno nái, mumkin nái. Rohingya KTI thémeddo hoódde íbaye ziín accámpa ókkol asé, ítara pablikore mare, dóre, hare. Ítara thémeddo boinné dé no. Ítara accámpa ókkol. Tóile ziín zetará pablik ókkol morer beggín giya gorér beggín tará maredde, añára tuáñrare kakui goijjúm, tuáñra zasé cong ói táikko, tuáñra zasé fúañti táikko, fóufong gorí táikko. Mui mottu soror mazé ekkán diyan hotá hoói dé hámo na, ar buzí de ítara zasé fúni guderi hér bútore zomutái ki hoiyé diyan. Hé digga hotá hone mone rakí faribí. Buijjó né? Yá baade híte Indonesiar mazé ASEAN-or ukóta bonile taimor mazé taráre dawot diyé, tará giyé, boirok goijjé, boirok mazé fañssán accálla diyé, fañssán accálla di zasé ASEAN loi edde fóufong gorí tará somiya gorí ham gorí aiyér, ham gorí zar. Hér bútore mane hér bútore fañssán accálla di de hér bútore zasé. Ítara kanun tin goijjé, kiyólla tin goijjé. Petul udur maror, folana goror, dosana goror, endilla, endilla ya fañssán accálla ókkol. Ítarare di di zasé, íte manibo buli hoi daiccé, dai baade, fañssán aicállar bore asé. Ehón zettór mazé Malaysiar Mottusor mazé hoó de, añí to Malaysia zettór mazé ugota boni aiccé, ASEANor mazé asé mane fañssán aicállar bore asé, issue hín asé. Ziín PDF or aiccámba ókkol gorér, ziín tará tholain ókkol gorér, fati ítara asé propaganda goijjé, híte hoór ere. Fañssán aicállar no mane, fañssán aicállar asé no mane, diyan zoriya asé ASEANor no mata, ASEANor no tule, híndilla peca goijjé, héen hoó de tuáñra propaganda gorér, mane engere adde, military re, híyanor bore moti gori, Zomato enge asé, céinle gori dahár dua. Te fañssán aicállar bútore asé mane ítar hotábattáre zana zadde ki, Zomato engor fañssán aicállar bore asé moti gori ham gori zaibo, híyanor asé mane mani zaibo, mana fán gori hotá hoiyé íte, híyanor mazé asé, fañssán aicállar bore asé. Ere aicállar bútore ki ki asé? Híyan híte hoi dahá, number 1, number 2, number 3, number 4 udda, híte fañssán aicállar bore, híte asé ki ki gora foribo de hín hoi dahá, ítar zabanottí fañssán aicálla hoó de yián hondilla de yián. Ótoine? Tóile e fañssán aicállar bútorottí sairgán hoiyé, fañssánor mazé ar bad baki za asé sairgán hoi baade decór bútore za asé mani fosad no fán, maramari no fán, manúic marer de hínor za asé mani bodnam no niyole fán, military manúic mare buli híndilla híndilla no gore fán, híndilla híndilla ítarare za asé fañssán aicálla di diri, ar decór za asé democracy aiyé, beggín loi adde milamisi suini gori adde, suini gori adde, héndilla uddú American za asé attamain beggín héen goddiri American uddú berai híndilla ti. Ótoine? Ítara aiccámba gori decór bútore manúic maijjé de hín, eto házar, eto házar manúic, tamalaya. Eto házar manúic, eto zon manúic maijjé de hín añára sarang thoppiya gori tuáñrare añárattú fúna diya zar. Yá baade hoódde ki, añárattú zeddúr kaku goribar asíl, heddúr, házar házar manúic añára kaku gori faijjí. Yá baade añárar KTE Temeddo, Pesu Saik zetará asé, añára zein banaiyí, hín loi adde, añárar military loi mili, ehóno moómikká yó añára asé kaku zeddúr gori faijjí, heddúr kaku gori giyí. Toi hér bútore asé 2022 or mazé hon fatire, hon fatire hodúgga asé daut diya giyé híyan. Tóile beca beci muti gori ASEAN or mazé ziyán conference goijjé, conference yían fañssán aicállar bútore hono ASEAN or mazé nuñre hoódde hotá yían, hotá yían no tule. Toi yíanore asé, ASEAN or mazé asé, hotá yían tuille buli hoi, Sulinsa Cemfra goijjé buli hoi, Min Aung Hlaing ore asé daut no de, híte híyanore no manibo hoi de, híyan, híyanolla buli hoi. Híyan asé ítarar midiyattú propaganda goijjé. Hon tarar, PDF tarar. Aiccámba PDF ókkolor híte hoór here. Ítara propaganda goijjé de, híyanor babote íte cemfra gori dahádde. Yá baade PDF loti, NUG loti, American, Taiwan, Americanor mazé asé, ítarattú appu ókkol asé. Americanor mazé asé de híndilla Taiwan ítara beggín aiccámba ókkole hodún manúic maijjé de yían, seyán thok gori raikké añára, ammensung tarare asé añára, aiccámba gorí de yíanore asé tíya goráibolla buli, ar tíya gorái, tíya óibolla buli ítarare añára beca beci hoó giyé de asé, ar hoóidde yó asé, ítara aiccámba goijjé, ehóno aiccámba gorér. Tar baade, Thaituangor azar héng hoiyé, moómikká, ítarar uore nozor hóraf, yá baade ítara propaganda goijjé de híyanor babote íte guccá hone military ASEAN or babote. Tóile ASEAN or mitin or mazé hono fañssán aicállar bútore hotá tuille de no íte hoór. Toi ASEAN or mitin ónor fore zaigói baade fañssán aicállar babote yían asé así zangaiya thok goijjé de, yían hoi diyé. Toi yíanor hísab buzí gorí sailé, fañssán aicállar bútore asé military, ASEAN or bútore asé mani political asé de yían sugó dahá zar, ítar hotá loi. Fañssán aicállar bútore asé tará híndilla, sulinsa gorí aibó de, ham gorí aibó de, yíanor babote hoi dahá diriya. Tóile moómikká zai adde asé bút baade hálot, ítarare NUG re adde Mogore, NUG re adde PDF ore. Ziínore aiccámba tún goijjé Americanor attamain udda loi, híndilla udda loi. Accámma tún gorí baade, ótoto accámma mataiyé, accámma tún goijjé yó, manúic mari félai de, ino saran thok gorí hoiyé yó, ar hodún manúic mari félaiye, ar hodún manúic ítara kakui gorí faijjé, ar hodún maincóre asé ítara dóijje, hoddé hínor PDF ókkolor manúic hín beggín raikké en hoddúa. Ere bout hotá asé báiyain. Toi ene hás gorí fañssán accálar bútore, in cálaiñja gorí deháiye, fañssán accálar hotá sailé mamela beci dure. Beci dure, beci dure. Assalamu alaikum.